Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lutfia, saya dari kelas 11 MIPA 2. Di sini saya akan membawakan satu puisi yang berjudul Terinjak Tawa dalam bahasa Bugis. Rilecca cawa. Mammekko nafancaji buru sitengnga watakkaleku. Ri wettu engkana angi timu, nafancaji macekke watakkaleku lettu lalenna buku-bukuku. Macawa mafaima ri wettunna mutune-tuneika nennia mufacumpai ampe kejjamu, ri wettunna sisumpung risolangi tau mabboko'e, ri wettu nasifoji na de' naissengngi alena, ri wettu asisumpungeng riwale'i ri tau gau bawang. Mammekko fede'ne buyamma tallecca-lecca cawa. Nakaro-karoa cedde taccedde watakkaleku pole ri fiso de'e natongeng. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.